Hai guys, jadi di sini aku lagi batuk lah ya. Ini aku ada resep untuk obat batuk. Ini aku ada kecap saset. Ini aku beli dari kedai. Di sini juga aku udah beli asam ya. Nanti aku bakal iris asamnya. Di sini juga aku udah siapkan satu buah pisau dan mangkuk. Di sini juga ada satu piring dan satu sendok lah ya. Nah, habis itu aku potong-potong asamnya. Ini aku potong ya, potong asamnya. Ini terserah potongnya kayak mana ya, itu senyaman kita aja. Ini aku potong, aku mulai potong. Di sini aku udah siapkan juga, udah aku letak di atas piring. Lalu aku peras satu-satu asam yang telah aku potong tadi. Aku buang dulu batunya, atau bisa nanti juga kita buang. Ini kita peras satu persatu dulu ya, sampai airnya habis. Ya kira-kira aja, kalau menurut kita airnya udah habis ya udah lanjut ke potongan asam yang lain. Iya, ini asam yang terakhir. Oke, udah siap. Itu nanti kita ambil satu sendok, itu kita keluarin batu-batunya supaya nanti kita tidak menelan batunya saat kita minum air asamnya ya. Oke, ini kita buang batu-batunya dulu. Oke, ini batunya sudah habis ya. Oh, ini ada satu lagi. Kita ambil dulu supaya tidak tertelan. Lalu itu air asamnya ya. Lalu kita kasih sedikit kecap. Ini takaran kita aja ya. Ini aku takar-takar sendiri aja. Lalu aku aduk. Nah, aku aduk ini karena pakai sendok aduknya payah, jadi aku ginikan aja ya guys ya. Oke. Kalau udah kira-kira tercampur rata, ini boleh kita minum. Selamat menikmati dan mencoba.